Shalom buat kita semua. Inang yang mengikuti ibadah PA Selasa pada hari ini, 1 Maret 2022. Kita bersyukur kita masih bisa mengikuti ibadah PA pada hari ini. Kita masih diberikan kesehatan, kita bisa mempelajari firman Tuhan, dan melalui firman Tuhan kita akan dikuatkan, baik kita sebagai ibu rumah tangga, begitu juga kita dengan ibu yang bekerja. Baiklah, kami akan membacakan rangkaian acara PA kita pada hari ini. Yang pertama, mandoding Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon 2. Paduahon doa pembuka, patoluhon bernyanyi Tuhan Yesus Setia, paopathon ambilan na ibobanhon PW Narsinta Manik, palimahon mandoding Kasih Setiamu yang Kurasakan. Selanjutni tonggo syafaat na ibobanhon Inang Sintua Tiona boru Situmeang, papituhon mandoding Boras Tenger sekaligus mengumpulkan persembahan, na terakhir doa penutup oleh Inang PW Narsinta Manik. Buka hita ma ibadah PA-ta bani sadari on. Sebelum kita memulai ibadah PA kita, mari kita berdoa secara pribadi. Kita meminta kuasa Roh Kudus supaya bekerja, supaya kita bisa menikmati ibadah PA kita hari ini. Kita bersatu di dalam doa. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon ayat 2. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanai on. Bersatu di dalam doa. Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan sorga, Terpujilah Engkau ya Allah yang senantiasa menyertai kami di sepanjang hari ini. Mulai kami bangun tidur ya Allah, hingga kami bisa mengikuti ibadah PA kami pada hari ini, Selasa 1 Maret 2022, ibadah PA Inang GKPS Padang Bulan. Terpujilah Engkau Tuhan, karena Engkau masih memberikan hati kepada kami untuk kami boleh mau mempelajari firman-Mu. Terpujilah Engkau Tuhan, Engkau masih memberikan berkat kesehatan kepada kami. Kami bersyukur ya Allah untuk semua yang Tuhan berikan di dalam hidup kami, di dalam pekerjaan kami, di dalam aktivitas kami. Baik kami sebagai ibu rumah tangga ya Tuhan, baik kami sebagai wanita yang bekerja, yang menjalankan fungsi ganda, baik kami sebagai apa pun yang kami kerjakan, biarlah semuanya itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Bapa di dalam sorga, kami mohon ampun Tuhan atas segala dosa dan pelanggaran kami, agar kami layak menerima berkat Tuhan. Kiranya Tuhan yang menguduskan kami. Tuhan Yesus yang baik, kami berdoa untuk ibadah kami ini. Kiranya Tuhan yang memberkati dari awal, pertengahan, hingga akhirnya nanti. Kami juga berdoa buat hamba Tuhan yang akan menaburkan firman-Mu, Inang PW Narsinta Manik. Kiranya Tuhan Engkau yang memberkati inang ini di dalam keluarganya, di dalam pelayanannya juga Engkau semakin memakai dia lebih heran lagi. Dan kami berdoa untuk teman-teman kami inang yang belum bisa bergabung, mungkin di dalam perjalanan pulang dari pekerjaan, kiranya Tuhan juga yang memberkati mereka. Kami mau serahkan ibadah kami ini ke dalam tangan Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami mengusir segala kuasa setan yang ingin mengganggu pikiran kami, yang ingin mengganggu konsentrasi kami di dalam mengikuti ibadah ini. Terpujilah Engkau ya Allah, di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tema ibadah PA kita pada hari ini, Tuhan adalah setia, yang akan dibawakan oleh Inang PW Narsinta Manik. Kita persiapkan hati dan pikiran kita untuk belajar firman Tuhan. Kita bernyanyi, Tuhan Yesus Setia. Martonggo ma hita. Tarima kasih ronsi puji-pujian nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na totap mambere hagoluhan hubannami das bani panorang bot ni ari on. Ham do na totap manramotkon ronsi mamasu-masu goluh nami, Tuhan, humbani ganupan situasi pakon keadaan. Tongtong do ipasirsir Ham hanami, ase margogoh laho mandalani haganupan na masa bani goluh nami. Halani sonai do itotapkon Ham maningon sanggup, maningon margogoh hanami, mangihutkon Ham age pe buei hamaholon pakon tantangan. Halani Ham pe domma patalarhon teladan na sonai ai hubannami. Hanami bani panorang bot ni ari on, sihol manjalo hata hagoluhan na humbamu. Tolong Ham hanami, ase margogoh hanami, Tuhan, laho patalarhon, laho mangkagoluhkon, mangkajongjongkon hasintongan ni hatamu ibagas goluh nami. Tarima kasih, Tuhan, ibotoh Ham do haganupan sonaha keadaan, situasi masing-masing hanami on na idompakkon hanami. Hamaholon, tantangan, parnaboritan, pakon na legan ai, lang adong na ponop i lobeimu, haganupan talar do. Domu hujin, marhasomankon Ham do hansa na gabe pangarapan nami, boi hanami, Bapa, monang mandompakkon haganup na masa in. Holong ma Ham, Tuhan, sihol hanami manjalo hatamu, urupi Ham hanami, Tuhan, ase boi hanami mangarusi, lang singgan mangarusi, tapi mangkorjahon ibagas goluh siganup ari on. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami rap pakon tonggo nami on. Amen. Hita haganupan inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang bot ni ari on tarsurat bani 2 Tesalonika 3 ayat 3. 2 Tesalonika 3 ayat 3, sonon ma tarsurat. Tapi hatengeran ni uhur do Tuhan in, pargogohanni do nasiam anjaha ondingonni dompak hajahaton. Bani bahasa Indonesia isobut sonon. Tetapi Tuhan adalah setia. Ia akan menguatkan hatimu dan memelihara kamu terhadap yang jahat. Sonai ma dasni. Syalom hubanta haganupan inang bani panorang bot ni ari on. Tontu sada hal na isura-surahon hita ketika kita masih boleh setia seperti Tuhan kita yang selalu setia memberikan kehidupan yang baik, memberikan apa yang kita perlukan, memberikan apa yang sudah Dia tetapkan dan janjikan di dalam kehidupan kita. Nah, kalau kita melihat nats kita ini, ternyata dalam memberitakan Injil, mangambilankon Ambilan Na Madear, Paulus pakon hasomanni lang hal na mulus, lang hal na gampang. Seiring humbani perkembangan penginjilan ni Paulus pakon hasomanni ai, hadir do homa kelompok-kelompok orang-orang yang tidak menyukai, yang tidak menyenangi akan perkembangan Injil tersebut. Sehingga Paulus sasintongni mengharapkan halak na porsaya, na dob manjalo, na dob manangar pemberitaan ni Paulus, dob ni gabe porsaya, Paulus berharap supaya mereka berkembang terus di dalam ajaran-ajaran, di dalam iman, di dalam kepercayaan na dear. Halani ai pengharapan Paulus nini bani ayat 4 ai, ayat 4, tenger do uhurnami bani Tuhan pasal nasiam. Dia punya pengharapan, dia punya doa, bahwa horjahonon nasiam do na hinatahonnami bani nasiam, sonari age hu lobeian ni ari on. Jadi bentuk hataridahan ni firman, Injil, na dob ipataridahkon, na dob isaburhon, na dob ibaritahon Paulus, nini ijai, sonari keadaan sekarang, Paulus laho mangkatahon bahwa keadaan bani panorang ai pe tidak begitu baik na iperhadapkon bani goluh ni sidea. Halani ijin tartabur ataupun difirmankan, diberitakan firman tentang Allah, banyak rupanya hal-hal na berusaha merebut kebenaran firman itu daripada hati orang-orang yang mendengarnya. Ai do ase ihatahon Paulus ijai, tenger do uhurnami bani Tuhan in pasal nasiam. Paboa horjahonon nasiam do na hinatahonnami bani nasiam. Memberlakukan sonari age hu lobeian ni ari on. Entah aha pe na masa hu lobeian ni ari on, tetapi na pasti harapan pakon keyakinan ni Paulus bagi jemaat yang dia layani, jemaat Tesalonika, mereka meyakini bahwa mereka tetap menjadi pondasi, akar na kokoh ma ai bani sidea untuk menyaksikan apa yang sudah mereka terima. Ai do ase ihatahon homa age bani ayat 5. Togu-toguon ni Tuhan in do nasiam marholong songon Naibata. Karena memang holong ai do na terus-menerus ipagoluh Naibata ibagas hadirion ni jolma in. Ai do ase ihatahon ijai sasintongni, togu-toguon ni Tuhan in ma uhur nasiam marholong songon Naibata, marhasabaron songon Kristus. Marholong, marhasabaron, iporluhon tumang laho mandompakkon bage-bage ni situasi na mangancam pakon na boi mambahen sidea gabe galek, gabe marbalik, gabe lang mangakui hasintongan na binaritahon ni Paulus bani sidea. Jadi anggo ididah hita sasintongni teks ni ambilanta on adalah pengharapan ni Paulus bahasa margogoh pe sada-sada halak, margogoh pe halak na porsaya in laho manuruskon, memelihara, membuat bertumbuh dan menjadikan firman nongkan ai gabe bagian humbani kehidupan ni na porsaya. Nini bani teks ni ambilanta on, sedo halani kekuatan na adong imiliki jolma in. Bukan karena kepintaran, bukan karena kebolehan, tetapi nini hatengeran ni uhur do Tuhan in, karena Allah adalah setia untuk memberikan setiap saat peduli, pertolongan dan perlindungan. Jadi ihatahon ijai, ialah Tuhan ma, Allah lah yang akan menguatkan hatimu. Jadi malo do Paulus on mangidah keadaan ni haganupan jolma in. Ibotoh do homa keterbatasanta, ibotoh do hagalekonta, ibotoh do singgan-ja do hita margogoh laho mangkorjahon horjanta, singgan-ja do gogohta laho mangkagoluhkon hata ni Tuhan na dob ibaritahon i tongah-tongah ni goluhta. Tetapi Tuhan na lang terbatas ai ma na torus memberikan kekuatan bani uhurta. Jadi lang goyah, lang kuatir, lang manosal, lang marungut-ungut, lang manggoluh sesuai hubani keinginan ni dirinta, age pe memang sipata, bahkan lang pitah sipata tapi gati, gati do lang songon na iharosuhkon ni Tuhan ai na ihorjahon hita, na gabe buah ni kehidupan na dob iterangi, na dob isondangi Ambilan Namadear ai. Sehingga tonggo ni Paulus on bani panorang ijia hubani kuria Tesalonika, nai do homa sasintongni, na domma itonggohon do hita on, bahkan lang pitah Paulus na manonggohon hita. Jesus Kristus pe anggo bani Johannes ai ihatahon, lang pitah sidea on hutonggohon, tapi dihut do sidea na sihol porsaya bangku. Jadi hita haganupan inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, humbani harapan pakon pangindoan ni apostel Paulus on, taridah ma sada kenyataan, paboa bani proses horja penginjilan atau pararatkon Ambilan Namadear ai, bahat do hambatan pakon ancaman, bahat do tantangan na lang marosuh, na mangkasogamkon hata ni Naibata. Tontu sidea ai ma orang-orang kelompok yang berusaha menghempang pararat ni harajaon ni Naibata ai. Mangkorjahon na jahat, mangkorjahon na lang iharosuhkon Tuhan, ai do sura-sura ni sidea. Bahkan bukan hanya diri mereka, tetapi mereka juga berusaha menggoda, mambobai halak na porsaya in untuk dihut mangkorjahon hal-hal na lang iharosuhkon Naibata. Jadi, ase anggo ididah hita on sasintongni, dalam hal aha do kesetiaan ni Tuhan ai? Tuhan adalah setia. Tentu Dia setia terhadap janji-Nya. Dia setia terhadap apa yang Dia firmankan. Anggo bani Perjanjian Lama, bahat do na lape iarusi, na lape ijalo, na sihol manjalohon wujud nyata ni perjanjian ai. Tapi masih belum ada tanda-tanda untuk itu. Tapi bani haganupan ai pe, setia do Ia bani janjini. Anggo mangkawah hita, anggo mardingat hita bani janjini hubani si Abraham pakon si Sara. Tene, isobut do bani Abraham, gargar tumang do bahenonku ginomparmu, songon bintang na i langit, songon horsik na i topi ni laut. Bani 1 Musa 22 ayat 17 ai. Gargar tumang, padahal bani panorang ai ibotoh hita do naha kondisi pakon keadaan ni Abraham pakon Sara, na dob lansia, na dob matua manurut umur hajolmaon. Daoh dope ai humbani sidea. Tapi ididah hita, saut do ai ipaondos bani sidea, age pe dalam rangka waktu yang sangat lama sekali. Sonai do homa ketika Allah menjanjikan hubani bangsa Israel tanoh na sihol ipaondos hubani sidea, tanoh Kanaan na isobut tanah na subur, tanah habaoran ni dadih pakon manisan. Tapi maningon lobei idalani sidea 400 tahun menjadi budak i Mesir, baru mardalan manuju ka tanoh Kanaan sidea 40 tahun. Begitu lamanya, tetapi wujud dan janji kesetiaan ni Tuhan ai lang ongga batal, lang ongga gagal. Ra do homa hita haganupan inang, sonai do dokahni hita tarpaima-ima bani wujud janji ni Tuhan na ongga ipadankon, ijanjihon bani goluhta on. Gati do pangahapta hurang podas jawaban ni tonggonta. Gati do pangahapta anggo boi namin instan ma, begitu kita doakan, terus ijai ma ipaondos Tuhan ai aha na itonggohon hita. Tapi teks ni ambilanta on mangajarhon hubanta hatengeran ni uhur do Tuhan in. Atap na piga dokah pe pangahapta untuk merealisasikan apa yang menjadi harapan, apa yang menjadi buah dari iman kita itu, maka itu akan selalu dinyatakan, diwujudnyatakan. Lang persoalan waktu, tetapi persoalan kepastian. Soal kesetiaan ni Naibata bukan persoalan waktu, tetapi persoalan kepastian. Hatengeran ni uhur do Tuhan in. Pargogohanni do nasiam, pargogohanni. Supaya bagaimana? Supaya tahan. Ase sonaha, ase mampu. Ase sonaha, ase das hubani waktu na itotapkon kita boleh juga menjadi orang-orang yang setia, tidak direbut, tidak dikuasai hajahaton ataupun orang-orang jahat yang ingin merebut kita. Anjaha ondinganni do dompak hajahaton. Hata on sasintongni laho mampargogohi hita halak na porsaya, kuria ni Tuhan, ase margogoh janah sanggup mangkorjahon na madear. Age suba hita, ijin hita laho mangkorjahon na madear, ijai do kadang-kadang marsora uhurta ai, holi ma, sering untuk menunda-nunda. Dobni ra do tertunda, dobni ra do lang saut hita mangkorjahon na madear ai. Tapi hata on ma na laho meneguhkon paruhuran ni kuria in, ase berkeyakinan penuh bani padan ni Naibata na tongtong mangkasomani hita on haganupan, na tongtong mangkasomani halak na porsaya untuk mangkorjahon haganup hal-hal na madear ibagas goluhta on. Adong godaan, adong tantangan, adong ancaman hun luar ni dirinta. Tapi nini, ulang mabiar hita. Halani domma tangkas ihatahon ijai, ondinganni do dompak hajahaton, ondinganni ijagai, lang pitah ijagai, dipelihara ase ulang hajahaton ai boi menyentuh kita. Jadi teks ni ambilanta on mangkatahon hubanta, pardalanan ni goluh on lang torus mulus anjaha lurus, kadang mendaki, kadang menurun, kadang berbelok, bahkan berputar-putar. Penuh berbatuan, hampir kita tidak mampu melewatinya. Tetapi hidup harus dijalani. Hidup harus dijalani. Aha ma bohalta bani pardalanan na sonai ai, na iporluhon hita ai ma keyakinan yang teguh, iman na kokoh, iman na kuat, iman na torus, na gabe andalan banta ibagas goluh on. Ase songon topik ni mingguanta na mangkatahon, Tuhan adalah setia, jadi lang porlu iraguhon hita, tinggal sonari dirinta on, apakah juga menjadi orang-orang yang setia ketika Tuhan setia kepada kita, memenuhi segala apa yang kita perlukan dan butuhkan dalam hidup ini, apakah kita juga menjadi orang yang setia? Agar kaum perempuan selalu yakin tentang kesetiaan Tuhan yang menyertai dan memberkati, serta meluputkan orang percaya dari si jahat. On ma keyakinanta. Mardalan hita, manggoluh hita i tongah-tongah ni dunia on. Keyakinan kita, Tuhan selalu menjagai, melindungi goluhta on humbani pangago, humbani bage-bage ni kejahatan, bage-bage ni hal-hal na boi mambaen hita lang margogoh. Amen. Martonggo hita. Terima kasih Bapa na i surga, Tuhan begitu setia kepada kami, sehingga kami juga harus memiliki keyakinan bahwa kami mampu, kuat, margogoh melewati haganupan hal-hal na tersulit sekalipun di dalam kehidupan kami ini. Tantangan, ancaman, godaan, semuanya itu Tuhan pakai untuk menguatkan kami, untuk memurnikan iman kami ibagas na mandalani goluh on. Pasu-pasu Ham hanami haganupan. Hanami inang, ase margogoh, ase kuat, ase toguh, laho mandompakkon haganupan bani pardalanan ni goluhnami i tongah-tongah ni dunia on. Marbagei-bagei do Tuhan na idompakkon hanami, tapi sada hal na ihaporsayai hanami, kesetiaan Tuhan tidak akan pernah berubah, na laho mambere gogoh, na laho manjagai, na laho manramotkon hanami. Ase pag hanami Tuhan, janah monang mandompakkon haganupan na masa in. Ibagas Jesus Kristus, ondos ma hanami hu Bamu. Amin. Kita bersyukur buat firman Tuhan yang sudah kita pelajari, yang dibawakan oleh Inang PW Narsinta Manik. Kasih setiamu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikanmu yang telah kau nyatakan lebih dalam dari lautan. Kita bernyanyi dari lagu Kasih Setiamu yang Kurasakan, kita nyanyikan sebanyak dua kali. Kasih setiamu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujian ma ipadas uhur nami hu lobei ni hasangaponmu ale Tuhan. Halani iahapkon hanami pangkasomanionmu pakon pangiring-iringmu, boi hanami ale Tuhan marhajorgiton bani das bani panorang on. Bapa, bani panorang on, mangkatahon tarima kasih hanami hu Bamu, na boi ope hanami Tuhan mandihuti PA ni inang na adong di GKPS Padang Bulan on. Tarima kasih Tuhan bani hatamu na dob itangar hanami, andohar in Bapa boi ihagoluhkon hanami bani goluh nami siganup ari. Sonin ale Tuhan bani juap-juapmu na padaskon hatamu, sai lambin tambai Ham ale Tuhan pasu-pasumu bani sidea. Tarlobih ale Tuhan inang bipo nami Narsinta Manik, na tarlobih ale Tuhan bani bapa, na ibagasan parnaborotonni ale Tuhan. Ase Ham ma ale Tuhan na mamasu-masu, ase Ham ma ale Tuhan na mambere tambar na jenges, ase boi podas malum bapa on. Tuhan, ondos hu Bamu sidea sekeluarga ale Tuhan. Pos do uhur nami hu Bamu. Anggo Ham do na mangkasomani, na manjagai, na mamasu-masu sidea. Haganupan ale Tuhan boi do dear. Alani in Bapa, ondos hu Bamu ma sidea haganupan. Bani panorang on pe ale Tuhan, mangindo ope hanami hu Bamu bani haganup jemaatmu na ibagasan na boritan, ase Ham ma ale Tuhan na pamalumkon, Ham ma na mamasu-masu tambar na pinakei ni sidea, age sipanganon na pinangan ni sidea, hiteimu mangondoskon hamalumon bani sidea. Na tarlobih ale Tuhan, bani panorang on na ibagas na positif Covid, Ham ma ale Tuhan na mambere imun na jenges bani sidea, janah na mamasu-masu haganupan tambar na pinakei ni sidea. Ase marhiteihon ni in ale Tuhan, lambin marhamalumon sidea, janah lambin boi sidea Tuhan mangkatahon tarima kasih pakon puji-pujian hu Bamu. Sonai homa ale Tuhan haganup keluarga na mangabaru, ase Ham ma tongtong na mangkasomani, na mambere malas ni uhur bani sidea. Bere Ham ale Tuhan hajorgiton ni angkula bani sidea, ase Tuhan boi sidea gabe tambar bani na boritan, marhite parlaho pakon parsahap, in ma ale Tuhan tambar na bengkeng na bineremu bani sidea. Ase tarhibur sidea Tuhan ibagas na boritan, janah lambin margogo sidea ale Tuhan, janah boi ma sidea malum ibagas malas ni uhur na humbamu. Bapa, bani panorang on pe, itonggohon hanami haganup inang na marugas bani ari Minggu, Minggu Inang tanggal 6 Maret. On pe Bapa, iondoskon hanami hu Bamu persiapan ni haganup inang na marugas. Ase Ham ma tongtong na mangkasomani sidea, ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mangajari sidea, age siparambilan, sipandoding, siparagenda, parmusik age singer, pakon haganupan ale Tuhan inang na mangambil bagian bani horja in. Ham ma ale Tuhan na mamasu-masu sidea haganupan, ase boi ale Tuhan torsa mardalan, janah tau hasangapon hamuliaon bani goranmu ale Tuhan, pelayanan ni inang haganup inang na adong i GKPS ale Tuhan. Tarlobih ma inang GKPS Padang Bulan ale Tuhan. Bapa, ondos hu Bamu ale Tuhan pangindoan nami on. Tuhan, bani panorang on pe iondoskon hanami hu Bamu niombah nami na boritan ai ma Grace Damanik, na ibagasan okname dope Tuhan bani panorang on, in ma ale Tuhan radang tenggorokan i Elisabet. Tuhan, Ham ma na mamasu-masu tambar na pinakeini, ase marhiteihon ni in ale Tuhan jumpahan hamalumon ia, janah boi lambin malas uhur ni orang tuani. Tambai Ham pasu-pasu ale Tuhan bani inang na manjaga pe Bapa, ase tongtong boi sidea Tuhan mangkatahon tarima kasih pakon puji-pujian hu Bamu. Pos do uhur nami hu Bamu ale Tuhan, Lang hurang ganjang tanganMu mamasu-masu niombah nami on. Halani in Bapa, iondoskon hanami hu Bamu pengobatan ni haganupan, ase Ham ma ale Tuhan na patorsahon, pos do uhur nami hu Bamu. Ondos hu Bamu ia Tuhan, hamalumon na humbaMu gabe bagianni. Tarima kasih Bapa. Bani haganupan niombah nami pe ale Tuhan, na ibagasan parsikolahan, na kuliah, age na manorihi horja. Ham ale Tuhan na patuduhkon, ase Tuhan boi gabe malas ni uhur niombah nami on haganup. Tarlobih ale Tuhan bani keluargani, bani orang tuani. Janah boi ale Tuhan jadi malas ni uhur bani i lobei-lobeiMu. Tuhan, ondos hu Bamu haganup niombah nami. Age niombah nami na manorihi hasomanni ale Tuhan, pasangan hidupni. Ham ale Tuhan na patuduhkon, ase ulang manlembang sidea ale Tuhan humbani dalanMu, tapi totap sidea Tuhan mardalan bani dalan hasintonganMu. Ondos hu Bamu ale Tuhan niombah nami haganupan. Tuhan, bani panorang on pe, mangindo hanami hu Bamu, bani haganupan inang na adong i GKPS Padang Bulan on. Ase Ham ma ale Tuhan na mangojur haganup inang, ase boi bani PA na laho roh pe ale Tuhan, haganup inang marhasirsiron ale Tuhan, boi mandihuti PA on, age pe ale Tuhan marhiteihon ni Zoom atap pe live streaming. Tuhan, ondos hu Bamu ma haganup hanami inang. Bahen Ham ma hanami inang gabe inang sipartonggo, gabe inang na hinarosuhkon ni uhurMu. Ase boi haganup mardalan jenges aha pe Tuhan na laho sihorjahonon nami, ase totap hanami marondos hu Bamu. Ondos hu Bamu ale Tuhan pangindoan nami on. Age bani haganup inang na dob lansia, Ham ale Tuhan na mangkasomani, Ham ale Tuhan na mamasu-masu sidea. Ibagas hatuaon ni sidea pe Bapa, ase Ham ma na mambere malas ni uhur pakon gogo na tarsulur na humbaMu bani sidea. Ase boi Tuhan sidea marmalas ni uhur mamuji pasangapkon Ham. Ondos hu Bamu ale Tuhan pangindoan nami on. Buei dope ale Tuhan na lang igorani hanami, aha na porlu bannami haganupan ale Tuhan. Tapi porsaya do hanami Bapa hu Bamu, lang adong na lingot i lobeiMu, talar do haganupan. Halani in ale Tuhan, pasu-pasu Ham ma haganup aha na porlu bannami marsada-sada. Ibagas Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, mangindo mangelek hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on, diatei tupa ma tongon Bamu. Amen. Kita akan mengakhiri ibadah PA kita pada hari ini. Kita bernyanyi dari Boras Tenger, Irik Patupuhon Galangan, salpu doding on tonggo panutup sekaligus pasu-pasu humbani Inang PW Narsinta Manik. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan. Martarima kasih tongtong hanami hu Bamu Bapa nami na i surga, bani haganupan hinabuei ni pasu-pasu dear layak-Mu, na torus ipaondos Ham hubannami. Das bani tingki on Tuhan, boi hanami manurdukkon aha na dob ipasu-pasuhon Ham hubannami, na gabe galangan ucapan syukur nami Bapa. Pake Ham ma on, pori pe lang buei na isurdukkon hanami on. Tapi ketika Tuhan memberkati, memakainya menjadi alat, laho pabanggalhon horja hamuliaon-Mu i tongah-tongah ni dunia on, manjadi do ai Tuhan. Mararti anjaha bernilai do haganupan na binerehkon nami in hu Bamu Bapa, laho mendukung harajaon-Mu i tongah-tongah ni dunia on. Mangelek ope hanami Tuhan, idop ni uhur-Mu, pasu-pasu-Mu, sai manumpak Ham hubannami haganupan. Ase marhiteihon ni in, lambin marbuah tongon pambahenan nami, horja nami, ipasu-pasu Ham hari lepas hari Tuhan. Ase adong tongon na gabe haporluan ni pardagingon, haporluan ni partonduyon nami i lobei-lobei-Mu. Holong ma Ham Bapa, haganupan hanami on, age tongkin nari na sihol mardomu sirang humbani ibadah nami on, Ham ma homa tongtong na mamasu-masu hanami, baen Ham hanami tenang i rumah nami, baen Ham hanami Tuhan, tongtong margogoh na baru, marhiteihon ni parsaoran nami na orot pakon Ham. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggonta Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amen. Syalom hubanta haganupan inang. Selamat sore.